Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla pada hari yang sangat istimewa ini, penghulu semua hari, yaitu pada hari Jumaat. Kita akan bahas satu topik yang cukup istimewa. Topik yang cukup istimewa yaitu manusia dan syurga. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz pilih tajuk ini menjadi salah satu wasiat untuk diri dan anak cucu. Mengapa Ustaz jadikan ini sebagai salah satu topik penting? Sebab manusia dan syurga adalah dua yang tak boleh dipisahkan. Sebab tempat asal kita manusia adalah syurga, bukan bumi. Bumi tempat kita tinggal sekarang ini adalah negeri baru bagi kita. Kita diusir oleh Allah ke bumi disebabkan kesalahan kita. Karena kita telah pernah buat dosa. Macam mana ceritanya Pak Ustaz? Dalam 1 jam ini kita akan bahas topik ini. Sangat mustahak. Sebabnya dia perlu dijadikan sebagai wasiat pada anak cucu, supaya mereka tahu bagaimana cara untuk kembali ke tempat asal kita, yaitu syurga. Dunia yang penuh dengan cabaran dan cobaan ini karena Allah ingin menguji apakah manusia ikut kehendak Allah atau kehendak yang satu lagi, kehendak syaitan. Baik, kita langsung saja kepada topik. Tempat asal manusia sebenarnya adalah syurga. Tempat asal. Bukan bumi. Bukan dunia ini tempat asal. Dengan kata lain, semua kita adalah
pendatang di bumi ini. Manusia diusir dari syurga. Manusia diusir dari syurga. Dihambus dari syurga. Disuruh pergi dari syurga. Karena kesalahannya. Dan terlalu mengikuti godaan iblis. Atau syaitan. Kedua-dua jenis makhluk tersebut, yakni iblis dari kalangan jin dan Adam dan Hawa asal usul kita manusia, diusir oleh Allah dari syurga karena mereka telah berbuat dosa. Ada yang tanya, Ustaz, Ustaz kata Adam itu berbuat dosa. Bukankah setiap Nabi itu tak pernah buat dosa? Nanti akan kita jawab. Adam berdosa. Istrinya Hawa juga berdosa. Iblis juga berdosa. Atas sebab itu mereka diusir dari syurga. Akhirnya mereka dikeluarkan dari syurga dan turun ke bumi. Oleh itu, jika manusia ingin kembali ke tempat asalnya, yakni syurga, maka mereka mesti taat kepada Allah dan menjauhi godaan iblis dan syaitan. Itu saja caranya. Pak Ustaz tahu dari mana kisah itu? Jangan-jangan Ustaz reka-reka saja tak? Ada dalil ke? Ada hujah ke? Ada? Ini dia. Ayat 38 dari surat Al-Baqarah. Ayat ini bagi Ustaz sangat mustahak. Kalau ada dari kalangan manusia tidak faham tafsir ayat ini, dia akan jadi manusia yang tidak tahu hala tuju. Ustaz ulang. Andai kata ada manusia yang tidak memahami tafsiran ayat ini, dia akan mudah digoda oleh syaitan, iblis. Dengan kata lain, dia akan jadi insan yang tidak tahu hala tuju dalam hidup. Apa ayatnya, Pak Ustaz? Ini dia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Kami telah berkata, kata Allah. Qulna, kami telah berkata. Ihbitu minha jami'a. Turunlah kamu sekalian daripadanya,
daripadanya di sini daripada syurga. Jami'a, all of you, kamu semua. Berambus kamu semua dari syurga ini. Turun kamu ke bumi. Siapa jami'a, all of you? Pertama iblis. Yang kedua Adam. Yang ketiga Hawa. Itu sebabnya jami'an. Kamu semua keluar dari syurga ini. Turun ke bumi. Ini arahan Allah kepada pembuat-pembuat dosa. Dosa iblis karena enggan sujud pada Adam. Dosa Adam dan Hawa karena mendekati pokok larangan, malah makan buahnya. Padahal Allah dah larang. Lalu Allah Subhanahu wa taala berjanji, kelak akan datang kepada kamu, wahai iblis dan anak cucumu jin. Kelak akan datang kepadamu, hai Adam dan Hawa, dan anak cucumu dari kalangan manusia, petunjukku. Kelak akan datang kepadamu, wahai jin dan manusia, petunjukku. Lalu Allah janji, siapa mengikuti petunjukku itu, dia tidak perlu takut dan dia tidak perlu bersedih hati. Apa itu petunjuk, Pak Ustaz? Nanti kita akan jelaskan. Apa makna kamu tidak perlu takut bila ikut petunjukku? Dan kamu tidak perlu bersedih hati. Apa beza antara takut dengan sedih, Pak Ustaz? Nanti kita akan bahas dalam pencerahan. Ustaz sengaja sebut perlahan-perlahan supaya clear, supaya tidak ada alasan tidak faham. Sila beri perhatian. Karena Ustaz sudah memahami tafsiran ayat ini, Ustaz berani mengatakan, manusia dan jin, bila tidak memahami ayat tadi, besar kemungkinan dia tidak layak masuk syurga. Dengan kata lain, dia akan jadi jin dan manusia yang tidak tahu hala tuju dalam hidup sementara di dunia ini. Mari kita kongsi nanti dalam pencerahan. Kita bawa satu lagi dalil bahwa manusia ini senantiasa terdedah dengan godaan iblis, dengan godaan syaitan, selagi mereka hidup di atas muka bumi. Tak kira mereka itu dewasa, tak kira mereka itu lansia, lanjut usia, warga emas, lagi-lagi warga emas lah.
yang syaitan sangat bersungguh-sungguh berusaha supaya warga emas dari kalangan manusia dan jin boleh bersama-sama dengan iblis dalam neraka, supaya tidak mendapat husnul khatimah, supaya terus saja dalam kejahilan sampai mati, sehingga ibadatnya kepada Allah tidak sempurna, akidah tidak sempurna. Itu yang diinginkan oleh iblis. Bila ditanya, Pak Ustaz, adakah dalil yang menyebut perkara itu? Ini dia. Iblis pernah berkata kepada Allah ketika Allah laknat dan kutuk dia karena enggan sujud pada Adam atas arahan Allah. Apa kata iblis? Begitu berani dan sombong mengatakan kepada Allah. Ini dia. Ingat ya, semua kisah dalam Quran adalah benar belaka. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Coba dengar. Apa tekad dan azam iblis untuk menyesatkan manusia. Dan itu dia katakan di hadapan Allah. Allah Subhanahu wa taala menceritakan dalam Al-Quran. Qala fa bi'izzatika la'uyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Iblis berkata atau menjawab ketika Allah laknat dan kutuk dia. Apa dia jawab? Bukan menyesal, tapi berazam untuk menyesatkan Adam, Hawa dan anak cucunya. Apa kata iblis? Demi kekuasaan Engkau ya Allah, aku akan menyesatkan mereka semuanya kecuali mukhlasin, hamba-hambamu yang mukhlis di antara manusia, di antara mereka. Begitu sombong dan takaburnya. Sebab dia anggap dia dilaknat dan dikutuk gara-gara tidak mau sujud pada Adam. Lalu dipersalahkannya Adam. Adamlah yang menjadi punca dia mendapat laknat atau kutukan Allah. Maka dia berjanji di hadapan Allah. Aku pasti. Lebih-lebih lagi kalau kita faham bahasa Arab. Pertama, iblis bersumpah. Fa bi'izzatika, demi keperkasaan Engkau ya Allah. Sumpah. Kemudian aku pasti akan sesatkan mereka, anak cucu Adam. Bila kita faham kaedah bahasa Arab, bila ada lam pendek di hadapan fi'il mudhari', kemudian diakhiri dengan nun yang bersabdu, ia membawa makna confirm. Dua kali confirm. Sebab lam tersebut yang berada di depan dipanggil dengan huruf takkid, confirm, pasti. Nun yang di belakangnya la'uyanna, nun bersabdu, juga membawa makna pasti. Kalau kita mau terjemah word by word, dia akan menjadi demi kekuasaan Engkau ya Allah.
Sesungguhnya aku pasti dan pasti. Sampai 2 kali diulang. Sesungguhnya aku pasti dan pasti akan goda mereka anak cucu Adam. Kecuali anak cucu Adam yang ikhlas. Ikhlas maknanya yang tauhid. Jangan ditanya, mengapa Allah izinkan iblis, syaitan menggoda manusia. Ada hikmahnya. Ternyata permintaan iblis dikabulkan oleh Allah. Kita semua tahu ada 2 permintaan iblis ketika dia dilaknat. Pertama, dia minta supaya dia hidup terus sampai kiamat. Dan yang kedua, dia minta kebenaran daripada Allah untuk menggoda anak cucu Adam. Ternyata kedua-dua permintaan iblis itu Allah kabulkan. Sehingga sampai hari ini iblis tak mati. Jin boleh mati, tapi iblis tak mati. Sampai hari kiamat. Yang kedua, Allah izinkan iblis untuk menggoda manusia. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz Allah izinkan, Allah kabulkan permintaannya. Coba Allah tolak, kan kita jadi selamat. Jangan. Kata ulama akidah, rahasia Allah izinkan iblis menggoda manusia untuk menguji mana manusia yang lulus dengan cemerlang dan mana manusia yang kecundang. Mana manusia yang boleh lawan syaitan, mana manusia yang follow saja rayuan syaitan. Allah nak menguji. Adanya iblis, adanya syaitan itu adalah fitnah. Allah nak menguji. Murnikah imannya kepada Allah atau palsu? Lihat ayat 2 dari surat Al-A'raf. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Maaf kalau tidak salah ayat 2 dari surat Al-Ankabut. Kita lihat untuk mendapat kepastian. Yes. Surat Al-Ankabut ayat 2. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia boleh mengatakan aku telah beriman sebelum mereka terlebih dahulu diuji, diduga, sehingga Allah mengetahui mana orang yang imannya murni dan mana orang yang imannya palsu. Ayat 2 Al-Ankabut. Nah, sekarang tiba masanya pencerahan. Adam dan Hawa serta iblis diusir oleh Allah dari syurga. Karena kedua-dua jenis makhluk itu, jin, yaitu iblis, manusia, yaitu Adam dan Hawa, telah melakukan dosa. Telah melanggar ketetapan Allah. Iblis berdosa karena enggan sujud kepada Adam.
Ingat ya, sujud ada dua jenis. Ada sujud ihtiram, ta'zim, tashrif, sujud kemuliaan. Ada namanya sujudul ibadah, sujud ibadah. Yang Allah suruhkan kepada iblis agar sujud kepada Adam, dia termasuk jenis sujud ihtiram, sujud ta'zim, sujud penghormatan. Bukan sujud ibadat. Jangan salah faham. Di sini kita perlu belajar tafsir. Terjemah maknawiyah. Dosa Adam dan Hawa pula karena enggan menuruti larangan Allah. Jangan dekati pokok larangan itu. Ternyata Adam dan Hawa langgar. Itu maknanya mereka berdosa. Mungkin Anda yang bertanya, Pak Ustaz, memanglah iblis itu bukan manusia. Tapi ada yang mengatakan iblis itu berasal dari malaikat, bukan jin. Macam mana pandangan Pak Ustaz? Siapa yang mendakwa iblis itu malaikat, dia sesat. Pandangan itu batil, salah. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 50 surat Al-Kahfi. Ini surah yang kita baca hari ini. Ustaz baca surah Al-Kahfi pagi tadi habis subuh sampai ayat yang ke-50. Nanti baca lagi habis Jumaat. Supaya tamat sampai 110. Apa kata Allah dalam surat Al-Kahfi ayat 50? Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Ingatlah ketika kami berfirman, sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Iblis tidak mau sujud. Apa sambungan ayat? Kana minal jinni fafasaka an amri rabbi. Adalah iblis itu berasal daripada jin yang fasik atau durhaka terhadap perintah Tuhannya. Ayat Quran sebut iblis itu adalah jin. Kita pula kata iblis itu malaikat. Banyak dalil-dalil yang menyebutkan bahawa iblis itu adalah jin, bukan malaikat. Segala iktikad atau keyakinan bercanggah dengan ayat Quran sesat. Ini belum lagi kita bercakap tentang motif iblis tidak mau sujud. Allah sebut pada awal Al-Baqarah, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis enggan dan takabur. Oleh sebab itu dia termasuk ke dalam golongan orang-orang kafir. Di situ kita dapat tahu bahawa motif iblis enggan sujud pada Adam adalah enggan dan sombong. Aba enggan, wastakbara takabur. Coba jawab. Pendorong takabur
Akal atau nafsu? Akal atau nafsu yang membuat orang sombong dan takabur? Jawabnya nafsu. Yes, betul. Malaikat tidak punya nafsu. Mengapa awak mendakwa iblis itu dari malaikat? Malaikat tak punya nafsu. Allah Subhanahu wa taala ceritakan pada ayat 6 surat At-Tahrim. Bahwa malaikat itu tidak pernah durhaka kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah. Hei orang-orang beriman, jagalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka yang kayu bakarnya adalah batu dan manusia. Alaiha malaikatun ghilazun syidad. Neraka dijaga oleh malaikat yang keras lagi bengis. Lalu apa kata Allah sifat malaikat berikutnya? La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat tidak pernah ingkar terhadap apa saja yang Allah suruh, dan mereka senantiasa buat apa yang Allah perintahkan. Itu malaikat. Kesimpulan yang dapat diambil, jin, iblis bukan malaikat. Semua kita tahu manusia dicipta daripada tanah, yaitu Adam. Malaikat dicipta daripada nur, dan jin pula dicipta daripada api. Allah ceritakan dalam Quran, ketika Allah tanya, mengapa engkau enggan sujud pada Adam? Iblis menjawab, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Iblis menjawab, bukankah engkau cipta aku daripada api, sedangkan Adam itu daripada tanah? Kalau iblis daripada kalangan malaikat, dia akan jawab, khalaqtani min nur. Bukan nur. Nar. Nar itu api. Oh, di sini betapa perlunya kita belajar tafsir Quran. Sebab Quran adalah rujukan utama dalam akidah. Ustaz pernah dengar sekitar tahun 90-an yang lalu, 30 tahun yang lalu, dalam radio, yang bercakap ni ustaz. Sebenarnya iblis itu berasal dari malaikat. Di radio, ratusan ribu orang dengar radio. Inilah apabila bercakap tentang Islam, tidak merujuk kepada apa kata Allah, apa kata Rasul. Suka-suka hati. Okey. Berbalik kepada persoalan. Kalau iblis enggan sujud kepada Adam, sedangkan Adam dan Hawa pula melanggar larangan Allah agar jangan mendekati pokok larangan, mereka langgar. Akhirnya jin dan manusia menjadi penghuni bumi yang mempunyai tugas yang sama. Jin dan manusia punya tugas yang sama. Begitu diusir dari syurga. Nah, kalau ditanya, Pak Ustaz, syurga itu di mana? Jawabnya di atas. Dari mana Pak Ustaz tahu syurga
tempat Adam dan Hawa serta iblis di atas dari perkataan ihbitu minha jami'a. Allah berfirman, turunlah kamu semuanya, iblis, Adam dan Hawa, daripada syurga ini. Bila gunakan istilah turun, tentu saja bumi tempat baru bagi jin dan manusia di bawah. Itu sebabnya pendapat yang lebih kuat mengatakan bahawa syurga yang dimaksudkan itu adalah di langit. Langit dalam bahasa Arab maknanya di atas. Itu sebabnya mulut bahagian atas namanya langit-langit. Tentang di mana exactly, jangan tanya. Katakan saja di atas, di langit. Sebagaimana dikatakan oleh Allah sendiri, oleh Rasul sendiri, bahwa Allah di langit. Di langit, di langit. Allah bersemayam di atas arash. Arash itu di langit. Jangan tunjuk di mana-mana. Pokoknya di langit. Begitu cara beriman dengan sempurna. Lalu Allah Subhanahu wa taala turunkan iblis, Adam dan Hawa ke bumi, mempunyai tugas yang sama. Sebagaimana firman Allah pada ayat 56 Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadat kepadaku. Itu sebabnya 3 makhluk utama, malaikat atas, malaikat makhluk atas namanya malaikat, makhluk atas namanya malaikat, karena mereka tinggal di langit. Makhluk yang paling bawah namanya binatang, dan yang berada di tengah-tengah ini namanya manusia dan jin. Malaikat hanya diberi oleh Allah nafsu. Maaf. Malaikat diberi oleh Allah hanya akal tanpa nafsu. Maaf. Malaikat diberi oleh Allah hanya akal, tidak diberi oleh Allah nafsu. Itu sebabnya malaikat semuanya taat, patuh, tak pernah bangkang. Karena tak ada nafsu. Tak makan, tak minum, tak kahwin. Binatang diberi oleh Allah hanya nafsu tanpa akal. Itu sebabnya binatang tak dapat membezakan mana yang halal, mana yang haram, mana yang baik, mana yang buruk. Tapi manusia dan jin diberi oleh Allah dua-dua, akal dan nafsu. Jika manusia dan jin gunakan akal mereka, dapat kontrol nafsu, mereka akan jadi jin dan manusia yang baik. Itu sebabnya manusia ada Muslim, ada kafir. Jin juga ada jin Islam, ada jin kafir. Tapi bila ternyata manusia dan jin, nafsunya yang kontrol akal, dia boleh jatuh ke derjat binatang. Dia under control syaitan. Bila nafsu yang dapat kontrol akal. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, kita dianugerahkan oleh Allah kekuatan untuk senantiasa menggunakan akal yang waras dan kontrol kita punya nafsu. Bukan sebaliknya. Kalau ingin menjadi penghuni syurga, itu rahasianya. Okey. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil. Adil maknanya pandai meletakkan sesuatu, lagi bijaksana.
Allah tidak biarkan mereka manusia dan jin mencari jalan masing-masing ketika berada di atas muka bumi. No. Allah tidak biarkan. Tetapi dia telah menurunkan petunjuknya, hidayah, petunjuknya untuk dijadikan pedoman hidup manusia dan jin. Nah, apa dia maksud petunjuk, Pak Ustaz? Ini yang Ustaz perlu tekankan. Sepakat ulama tafsir Ahlus Sunnah wal Jamaah, petunjuk itu adalah rasul demi rasul diutus oleh Allah setiap generasi. Dan kitab demi kitab diturun oleh Allah kepada rasul generasi demi generasi. Tujuannya untuk membimbing umat masing-masing. Nabi Nuh ada kitabnya, Nabi Ibrahim ada kitabnya, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Yaqub, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masing-masing ada kitab. Cuma tidak semua kitab, sebagaimana tidak semua rasul Allah sebut nama-nama mereka, yang Allah sebut hanya 25, padahal rasul ada 315 menurut Imam Ibnu Katsir. Nabi ada 124,000 orang, tak disebut. Adapun kitab yang kita wajib ketahui hanya 4 saja. Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran. Bukan rasul-rasul yang lain tak punya kitab. Ada, cuma Allah tak beritahu. Oleh sebab itu, kelak kami akan turunkan kepada kamu petunjukku. Petunjuk dengan makna kitab dan rasul. Rasul dan kitab. Faman tabi'a hudaya. Siapa yang ikut petunjukku itu, iaitu rasul dan kitab, mereka tak perlu takut dan mereka tak perlu merasa sedih. Okey, di zaman Nabi Musa, jika manusia zaman itu ikut Musa dan ikut Taurat, mereka tak payah takut, mereka tak payah sedih. Datang era Isa, ikut Isa dan ikut Injil, mereka tak payah takut dan tak payah sedih. Tiba era Rasul akhir zaman, zaman kita, ikut Quran, ikut Rasul atau ikut sunnahnya, tak payah takut dan tak payah sedih. Ini yang Ustaz maksudkan. Apabila umat akhir zaman, umat Muhammad, tak memahami tafsiran ayat 38 Al-Baqarah, niscaya dia tidak akan tahu, tidak punya hala tuju dalam hidup. Di antara mereka yang tidak tahu hala tuju dalam hidup, ikut bulat-bulat apa yang Tuan Guru cakap. Bila Tuan Guru dengan Rasul jalan, Rasul ke kanan, Tuan Guru ke kiri, ikut Tuan Guru ke kiri, jangan ikut Nabi Muhammad. Kalau ada yang ikut ceramah macam itu, dia tidak akan menuju ke syurga. Itu maknanya ingin mengajak follower supaya ta'assub Tuan Guru. Walaupun apa alasannya, tak boleh cakap macam itu. Sebab tugas Nabi Muhammad bukan sekedar menyampaikan tabligh,
Tapi tugas Nabi Muhammad adalah tabiin. Kita dah jelaskan semalam. Lihat ayat 44 dari surat An-Nahl. Wa anzalna ilaika dzikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kami turunkan kepada engkau Al-Quran, wahai Muhammad, supaya kamu explain, jelaskan, bimbing umatmu berdasarkan Al-Quran. Quran kata aqimus salat. Quran kata atuz zakah. Al-Quran kata wa atimul hajja wal umrata lillah. Mana ada detailnya? Mana ada rinciannya? Allah hanya kata dirikan salat. Nabi yang menjelaskan. Awali dengan takbiratul ihram sambil angkat tangan, letakkan tangan kanan di atas tangan kiri, di atas dada atau di perut. Rukuk, i'tidal, sedetail-detailnya ibadat datang dari Nabi. Tak cukup ke itu? Sehingga perlu buat salat-salat macam-macam. Salat hadiah lah. Salat inilah, salat itu yang sama sekali tidak pernah datang dari Nabi. Hati-hati, nanti Ustaz akan jawab. Sebab ada yang tanya pagi ini, Ustaz, kalau kita buat amalan-amalan ibadat yang tidak datang dari Nabi, sekedar amal kita itu ditolak dan sia-sia saja ke? Atau kita dapat dosa? Nanti Ustaz jelaskan. Menjawab pertanyaan jemaah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu dia petunjuk untuk umat akhir zaman ikut Quran dan ikut sunnah Nabi. Nabi menjamin dalam hadis sahih riwayat Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta, taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lam tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Bukan Quran dan tuan guruku, sunnahku. Dengan kata lain, apabila guru kita mengajar sesuatu yang tidak datang dari Nabi, dengan lapang dada mesti kita tinggalkan. Ingat kata-kata imam yang menjadi idola setiap kita, khasnya umat Islam Nusantara, Imam Asy-Syafi'i. Apa kata Imam Syafi'i? Bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak pendapatku ke tembok, ambil hadis yang sahih. Allahu Akbar. Itu dia statement orang alim. Itu dia statement mursyid. Ustaz juga ingin berpesan kepada jemaah sekalian dengan pesanan yang sama. Bila pandangan Ustaz berbeza dengan hadis yang sahih, yang barangkali Ustaz tak jumpa hadis yang sahih, campak pendapat udai ke tembok, ambil hadis yang sahih. Imam Syafi'i cukup tawaduk, humble dalam memberi pandangan. Coba dengar kata-kata beliau. Ra'yi ala sawab yahtamilul khata wa ra'yu ghairi ala al-khata yahtamilus sawab. Allahu Akbar. Mulianya Imam Asy-Syafi'i, humble-nya Imam Syafi'i. Pendapat aku setakat ini adalah benar menurutku. Tapi ada kemungkinan dan kebarangkalian salah pendapatku itu. Dan pendapat orang lain salah setakat ini.
tapi ada kemungkinan pendapat orang lain itu juga benar. Kita tak boleh mendakwa pendapat kita saja yang benar. Itu namanya guru. Itu namanya mursyid. Hadirin dan hadirat. Itu sebabnya Ustaz terbaca pagi tadi kata-kata Hasan Al-Basri, yaitu Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kata beliau, ikhlas itu ialah orang yang tidak suka jika kebaikan-kebaikannya diceritakan, diheboh-hebohkan. Dia tidak suka kalau kebaikannya itu diceritakan, diwar-warkan. Tetapi dia suka kalau kekeliruannya itu didedahkan. Ustaz ulang sekali lagi. Kebetulan Ustaz tadi malam selesai mengedit kitab tafsir surat Al-Kahfi. Pada bahagian akhir sampai kepada masalah membahas ayat terakhir surat Al-Kahfi, yaitu dalam beramal kita perlu ikhlas. Lalu Ustaz kutip kata-kata Hasan Al-Basri yang pernah ditahnik oleh Umar ibn Khattab sebab beliau lahir 3 tahun sebelum Umar dibunuh. Akhirnya beliau menjadi Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, beliau yang berkata, orang yang ikhlas beliau tidak suka kalau kebaikannya itu disebut-sebut. Sebab bimbang riak. Tetapi dia, orang yang ikhlas justru sangat suka kalau dia dikritik apabila pandangannya itu bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Allahu Akbar. Ini dia guru yang sebenar. Tapi hari ini kita dapati kalau ada orang yang terkeliru dalam memberi pandangan, dikritik, lalu melenting. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita teruskan. Maksud petunjukku dalam ayat di atas adalah rasul demi rasul diutusnya dan kitab demi kitab diturunkannya ke atas muka bumi pada setiap generasi. Hakikat ini boleh kita lihat dengan jelas dalam ayat 38 Al-Baqarah tadi. Fa imma ya'tiyannakum minni huda. Wahai jin dan manusia, kelak kami akan datangkan kepada kamu di bumi ini petunjukku, yaitu rasul dan kitab, untuk membimbing kamu. Lalu kata Allah menjamin, faman tabi'a hudaya fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Siapa yang mau ikut petunjukku itu, yaitu rasul dan kitab, atau Quran dan sunnah bagi umat akhir zaman, dia tak perlu takut dan tak perlu sedih. Ustaz tidak ulas di sini, walaupun Ustaz pernah ulas sebelumnya dalam kelas-kelas yang lalu. Ada beza dengan takut dan sedih. Dalam bahasa Arab, takut menyangkut perkara future. Sedih berkaitan dengan perkara masa silam.
Bang, tolong tengok pagar itu sudah berkunci atau belum ya, kata isteri kepada suami jam 2 tengah malam. Mengapa dia suruh suami? Karena dia takut. Yes, future, ke depan. Nanti jangan-jangan ada orang jahat. Saya tak beranilah bang. Nah, itu maknanya takut karena menyangkut perkara yang akan datang. Kasihan nenek itu termenung saja di beranda rumahnya, mengenang cucunya yang meninggal dunia 2 bulan yang lalu. Kasihan lihat nenek itu, sedih dia mengenang cucunya yang meninggal 2 bulan yang lalu. Itu maknanya sedih menyangkut masa silam. Nah, bila kita bawa, bila ikut Quran dan Sunnah, kamu kata Allah tak payah takut dan tak payah sedih. Apa yang kita takut? Sakaratul maut. Dapat atau tidak mengucap 2 kalimah syahadat. Apa yang kita takut? Pertanyaan mukar wa nakir dalam kubur. Betul tak bagi kita yang hidup masih sehat ini, sakaratul maut itu adalah future kita? Bukankah pertanyaan mukar wa nakir itu future kita? Bukankah bangkit dari kubur lalu ditimbang amalan itu adalah future kita? Bukankah meniti siratal mustaqim itu untuk menuju syurga adalah future kita? Oleh sebab itu, bila awak selagi hayat di kandung badan, ikut Quran dan Sunnah, tak payah takut. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu walaupun terlambat berkenalan dengan majlis ilmu seperti ini, no problem. Better late than never. Segala kejahilan kita masa silam dimaafkan oleh Allah bila kita sudah ada istiqamah, konsisten. Mau belajar. Nah, kamu juga tidak perlu bersedih hati. Yang sedih ini ketika ditanya oleh Mukar wa Nakir. Yang sedih ini ketika akan meninggal dunia. Ya Allah, mengapalah dulu ya aku tidak banyak sedekah, wakaf, infak. Allah ceritakan itu di dalam ayat 10 dari surat Al-Munafiqun. Nafkahkanlah ke jalan Allah sebelum kamu meninggal dunia. Jangan hendaknya kamu berkata ketika nyawamu akan dicabut, ya Allah, tolong delay kematianku sebentar saja supaya aku boleh bersedekah dan banyak melakukan amal saleh. Nah, itu namanya sedih. Tapi tidak sedih kalau selama ini memang banyak memberi nafkah, bantu saudara-saudara kita di Syria, di Palestin, di Yaman, dan lain-lain, bantu untuk pembinaan masjid, untuk anak yatim, untuk anak tahfiz. Tak perlu sedih. Dan tak perlu sedih bila kita dah belajar dah cara tepat menjawab soalan kubur. Ada caranya. Tak sedih apabila amal kita ditimbang sebab amal baik lebih berat dari amal jahat. Tak sedih apabila kita dah dengan lancar meniti siratal mustaqim sebab cara untuk kelancaran jalan di atas siratal mustaqim menuju syurga Allah dah sebut. Man salaka tariqan yaltamisu fihi alma
sahalallahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan jalan ke syurga. Semua kita dah sebut. Dengan ilmu pengetahuan, barulah jiwa ini tenang. Tak payah takut, tak payah sedih. Semua Allah dah sebut dah cara-caranya. Cuma kita saja. Ada yang rajin menuntut ilmu, ada yang malas. Malah tidak jarang juga orang-orang yang kita bawa ayat Quran dan hadis Nabi, justru kita dilabel dengan bermacam-macam labelan, sesatlah dan sebagainya. Nauzubillahi min dzalik. Okey. Sedangkan iblis laknatullahi alaihi dikutuk oleh Allah, telah berazam dan meminta kepada Allah agar dia dibenarkan untuk menyesatkan umat manusia anak cucu Adam. Lihat ayat tadi. Surat Sad ayat 82-83. Namun demikian iblis sendiri mengakui bahwa dia tidak akan mampu menggoda manusia yang mukhlasin. Maksud mukhlasin ialah orang-orang yang telah mendapat taufik untuk mentaati petunjuk, yaitu Quran dan Sunnah, dan mentaati perintah Allah. Semoga kita semua termasuk dalam golongan ini. Mudah-mudahan kita masuk dalam golongan mukhlasin. Sebab kita tidak mau ikut rayuan syaitan. Sebelum Ustaz lupa, Ustaz bagus juga sebutkan di sini. Nabi Adam pernah buat dosa. Lalu pertanyaan orang, macam mana Adam kan Nabi, Ustaz? Mengapa Nabi pernah buat dosa? Tunggu dulu. Dalam Al-Quran Allah menyebut, Summa astafa. Setelah Nabi Adam melanggar larangan Allah, iaitu berdosa, lalu Nabi Adam mohon pada Allah agar Allah ampun dosa-dosanya. Dengan doa yang Allah ceritakan dalam Quran, Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Menzalimi maknanya kami telah buat dosa. Summa astafa. Kemudian setelah itu, barulah Allah angkat dia, pilih dia untuk menjadi Nabi. Kata ulama tafsir dan ulama akidah, ini memberi makna dosa yang Adam lakukan ketika itu statusnya belum menjadi Nabi. Jadi tak timbul Adam itu berdosa ketika dia sudah jadi Nabi, tak timbul. Ada pula yang mengatakan karena Adam terlupa, dan terlupa itu tak ada hukum. Yes, itu jawaban para ulama akidah dan ulama tafsir. Nah, sekarang kesimpulan. Oleh itu, jika kita benar-benar ikhlas dan ingin kembali ke tempat asal kita, yakni syurga, maka tidak ada jalan lain kecuali dengan senantiasa berada di atas kebenaran. Kebenaran itu adalah segala yang datang daripada Allah. Ini ayatnya. Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya pendakwah disuruh supaya watawasau bil haq. Penceramah, pendakwah hendaklah berpesan-pesan dengan kebenaran, bukan dengan akal. Dan kebenaran itu segala yang datang daripada Allah atau yang datang daripada Nabi secara sahih. Sedangkan maksud syaitan pula ialah segala yang menjauhkan kita daripada kebenaran. Itu sebabnya next week kita ada topik lagi, iaitu manusia dan syaitan.
Kita hendak jadi hamba Allah ke atau hamba syaitan? Make your choice. Ingin jadi hamba Allah, ikut kata Allah, ikut kata Rasul. Tapi bila tidak mau ikut kata Allah, kata Rasul, indirectly kita sebenarnya sudah menjadi abdu syaitan. Na'udzubillah min dzalik. Orang-orang yang beriman diperintahkan agar memasuki Islam secara menyeluruh. Itu dia pembahasan minggu hadapan, Jumaat depan, insya-Allah. Janganlah mengikuti langkah-langkah syaitan, sebab syaitan itu bagi kamu adalah musuh yang nyata. Al-Baqarah 208. Atas sebab itulah mufassirin, ulama tafsir Al-Quran berkata, berdasarkan ayat ini, maka manusia hanya terbagi dua. Pertama namanya hamba Allah atau Arabnya Abdullah. Siapa Abdullah? Semoga kita termasuk ke dalam golongan ini. Tak kira apa namanya, asalkan taat pada Allah dan Rasul, merekalah bergelar Abdullah, hamba Allah. Sedangkan yang satu lagi Abdul Syaitan, iaitu hamba syaitan yang ikut senantiasa rayuan syaitan. Na'udzubillahi min dzalik. Hadirin dan hadirat, demikian lebih kurang 1 jam 5 minit kita telah bahas tentang manusia dan syurga. Tempat asal kita adalah syurga. Penyebab utama diusir manusia dari syurga adalah karena terlalu ikut rayuan syaitan. Oleh sebab itu, ingin kembali ke tempat asal, yakni syurga, kita mesti jadikan syaitan itu sebagai musuh utama kita. Dan Allah menyebut dalam surat Al-An'am ayat 112 bahwa syaitan itu ada 2 jenis. Syaitan insan dan syaitan jin. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa syayatinal insi wal jin. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada musuh. Pertama, musuh adalah musuh terdiri dari syaitan insan, yang kedua syaitan jin. Oleh sebab itu, dalam hidup berhati-hati. Kadang-kadang ada syaitan dalam bentuk manusia yang senantiasa mengajak kita supaya jauh dari Quran dan Sunnah. Dan tidak jarang pula manusia yang ingin mengajak kita pada Quran dan Sunnah supaya kita menjadi hamba Allah. Baik, berikut ini kita jawab beberapa soalan. Pak Ustaz, soalan yang pertama. Bukankah jodoh itu telah ditetapkan oleh Allah? Betul? Tapi ingat, masalah jodoh ni dia termasuk takdir mu'allaq yang kita boleh berdoa kepada Allah. Takdir yang boleh dirubah oleh Allah di atas permintaan. Dia bukan takdir mubram. Apalagi agama memang menyuruh agar kita ini punya pasangan, kawin. Sungguh banyak fadilat orang-orang yang kawin. Tak perlulah kita sebutkan di sini. Cuma yang ditanya oleh penanya ini, betulkah ada hadis yang mengatakan, "Idza tazawwaja 'abdun faqad kamula nisfu dinihi fattaqillah nisfal baqi." Artinya,
bila seseorang itu sudah kawin, maka sempurnalah setengah daripada agamanya. Setengah dari agamanya sudah selamat. Oleh sebab itu, dia tinggal menyempurnakan yang setengah lagi. Macam mana kami yang tak ada jodoh, Pak Ustaz? Ustaz tak beritahu kepada orang yang ditakdirkan tidak ada jodoh, bahwa hadis itu tidak sahih. Ada yang mengatakan mungkar, ada yang mengatakan dhaifun jiddan. Yang jelas hadis itu bukan hadis yang sahih. Hadis yang mengatakan apabila seseorang sudah kawin maka sempurnalah setengah agamanya, tinggal dia menyempurnakan setengahnya yang lain, hadis itu tidak sahih. Walaupun kita tak nafikan dengan kawin itu ada kelebihan tersendiri. Wallahu a'lam. Jangan terlalu sedih andai kata ditakdirkan tidak punya atau tidak dapat jodoh. Sungguh banyak cara untuk pergi atau mendapat syurga. Sebagaimana pepatah mengatakan, tidak satu jalan ke Rom, banyak jalan untuk menuju ke Rom. Begitu kata pepatah. Oleh sebab itu, tidak satu jalan untuk menuju ke syurga. Boleh banyak bersedekah, boleh banyak beribadat, boleh banyak infak, dan. Yang kedua, Pak Ustaz, jika kita rancang membaca Al-Quran satu juz satu hari, lalu target kita dalam sebulan itu khatam, yaitu 30 hari, atau atas sebab-sebab tertentu, satu bulan itu 4 minggu, target kita 5 minggu khatam. Bolehkah Pak Ustaz? Bukankah itu bermakna kita tidak ikhlas? Hadirin dan hadirat, dia tidak merosak keikhlasan. Sebab kita umat Islam memang disuruh supaya merancang, punya wawasan. Malah menurut pandangan Ustaz, jika ada perancangan planning seperti itu, satu hari satu juz supaya setiap bulan itu khatam, dia telah memenuhi harapan Nabi. Hendaklah kamu mengkhatam Quran dalam 3 minggu, atau dalam 2 minggu, atau dalam seminggu khatam. Dan jangan kamu khatam Quran kurang dari 3 hari. Termasuk ke dalam anjuran Nabi. Lalu kita pun rancang untuk membolehkan 1 bulan khatam, lalu 1 juz 1 hari kita baca. Malah bagi Ustaz, itu menunjukkan kesungguhan kita. Kesungguhan dalam hal ini sangat terpuji. Sebab Allah berfirman pada ayat 69 dari surat Al-Ankabut, atau ayat yang terakhir dari surat Al-Ankabut. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Siapa yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, niscaya kami akan beri hidayah dan petunjuk orang tersebut ke jalan kami. Ini namanya mujahadah, bersungguh-sungguh. Tidak merosakkan keikhlasan. Justru ia salah satu sifat yang terpuji. Cuma kalau boleh itu biar jadi niat kita
Tak perlulah kita war-warkan kepada orang lain. Aku dah khatam setiap bulan. Aku khatam setiap hari 1 juz tahu. Lalu kita war-warkan dengan bangga. Itu boleh merosakkan keikhlasan. Yang dipanggil dengan riya atau sum'ah. Yang ketiga, Pak Ustaz ada sebut semalam bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta pada Allah supaya Allah pindahkan Kaabah dari Masjidil Aqsa ke Baitullah yang ada di Mekah. Yang sebelumnya kata Ustaz, Nabi Isa, Nabi Musa, kiblat mereka adalah Masjidil Aqsa. Okey, bagus pertanyaannya. Lalu ditanya, bukankah sejak Nabi Ibrahim itu sudah ada Kaabah? Betul. Semua kita tahu Kaabah itu dibina oleh Ibrahim dengan anaknya Ismail. Itulah dia kiblat yang pertama. Hanya saja hadirin dan hadirat, masalah syariat ini, dia boleh berubah-ubah antara satu rasul dengan rasul yang lain. Nah, untuk mendapat penjelasan lanjut, sebelum Ustaz lupa, Ustaz galakkan sangat supaya nanti jam 5.30 hari ini, setiap hari Jumaat, Ustaz ada kelas yang akan membahas tentang Islam terdiri dari akidah dan syariat. Akidah itu satu, syariat itu berbeza-beza cara beramal. Nanti jangan lupa ikuti kuliah online jam 5.30 petang nanti. Di bawah tajuk Islam adalah akidah dan syariat. Ustaz hanya tidak sentuh di sini. Arah kiblat boleh berubah-ubah antara satu rasul dengan rasul yang lain. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berada di Madinah disuruh selama 1 tahun 4 bulan, 16 bulan berkiblatkan Masjidil Aqsa. Cuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta kepada Allah supaya dikembalikan kepada kiblat yang asal, yang ada kaitan dengan pribadi baginda. Apa dia pribadi baginda? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dari keturunan Ibrahim melalui anaknya Ismail yang dibawa ke Mekah. Setelah dewasa, Ismail kawin dengan Bani Jurhum. Hasil perkawinan Ismail dengan Bani Jurhum, dapatlah bangsa Arab. Dari bangsa Arab ini muncullah orang Quraisy. Insan yang bernama Muhammad. Jadi Nabi Muhammad ini dari jalur Ibrahim melalui anaknya Ismail. Sedangkan Musa, Isa yang berasal daripada Nabi Yusuf, Yusuf berasal daripada Yakub. Yakub ini bapaknya Ishak. Ishak adik-beradik dengan Ismail. Kedudukan Ishak ini Palestin. Kedudukan Ismail ni Mekah. Ismail kawin dengan Bani Jurhum dapat Arab. Nabi Muhammad orang Arab. Musa, Isa Yahudi, Bani Israel. Bani Israel. Walaupun asal mereka dari atuk yang sama Ibrahim,
Tapi Bani Israel daripada Ishak, Ishak dapat anak namanya Yakub. Yakub nama lainnya adalah Israel. Nabi Muhammad di Mekah kawin dengan Bani Jurhum, dapat Ismail kawin dengan Ismail kawin dengan siapa tadi? Ibrahim bawa Ismail ke Mekah. Lalu Ismail kawin di Mekah. Hasil perkawinan Ismail inilah dapat bangsa Arab. Jadi Nabi Muhammad adalah jalurnya melalui Ismail pada Ibrahim. Kata Syekh Al-Maraghi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat rindu dengan Kaabah yang dibina oleh atuk neneknya sendiri, yaitu Ibrahim dan Ismail. Ismail kawin dengan Bani Jurhum. Yes, Bani Jurhum. Perkawinan Ismail dengan Bani Jurhum inilah dapat orang Arab. Ismail dan Ibrahim bina Kaabah. Rupanya kata Imam Al-Maraghi, orang Yahudi, Bani Israel tahu, tertera di dalam Taurat, Injil, bahwa kiblat Rasul akhir zaman adalah Kaabah. Itu sebabnya Nabi Muhammad akhirnya disuruh oleh Allah agar menghadap Kaabah. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Yes. Jadi tidak bercanggah. Khasnya kepada penanya, kita perlu tahu kaedah itu atau sirah itu, kisah itu. Pak Ustaz, betulkah ada 5 kelebihan Ayatul Kursi? Pertama, apabila kita akan keluar rumah, niscaya kita akan dikawal oleh 70,000 malaikat. Yang kedua, apabila kita masuk rumah baca Ayatul Kursi, niscaya kemiskinan tidak akan masuk dalam rumah kita. Kita tak akan miskin. Yang ketiga, baca Ayatul Kursi setelah beruduk, niscaya derajat kita ditinggikan oleh Allah 70 derajat. Ketiga-tiga ini tidak ada asalnya, tidak ada asasnya. Adapun yang kelima, Ayatul Kursi hendaklah dibaca sebelum tidur. Niscaya kita akan hilang dari gangguan syaitan. Syaitan tak boleh ganggu. Dan satu lagi yang kelima, Ayatul Kursi hendaklah dibaca setelah selesai salat fardu, sehingga kita tidak ada penghalang untuk masuk syurga kecuali mati. Nah, yang 2 terakhir ini sahih, datang dari Nabi. Adapun yang pertama, baca Ayatul Kursi ketika keluar rumah, tak ada dalilnya. Yang ada dalilnya, kita baca Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Yang kedua, masuk rumah, yang kita disuruh supaya memberi salam, bukan Ayatul Kursi. Begitu juga setelah beruduk, kita disuruh baca doa, bukan Ayatul Kursi. Begitu penjelasannya. Allahu Akbar. Kita heran sungguh, mengapalah orang bercakap dalam TikTok suka-suka hati tanpa membawa dalil. Terakhir, Pak Ustaz, apa pandangan Pak Ustaz tentang salat hadiah
walaupun itu tidak datang dari Nabi. Berdosakah kita? Atau sekedar amal itu tak diterima? Nah, Ustaz nak jawab. Syarat agar ibadat diterima mesti ikut cara Nabi. Ittiba'ur Rasul. Selain ikhlas, juga ikut cara Rasul. Bila kita buat tidak ikut cara Rasul atau tidak sebagaimana yang Nabi suruh, lalu kita ada-adakan, sebagai contoh salat bulan Rajab, ada puasa bulan Rajab, dan mendakwa dia ada kelebihan tersendiri. Jangan. Berpuasa boleh. Puasa sunat. Tak memperbanyak salat sunat boleh. Tapi jangan namakan dia sebagai salat bulan Rajab. Itu bermakna kita telah mengada-adakan sesuatu yang tak disuruh oleh Nabi. Ingat ya, ibadat naklah berdasarkan apa yang disuruh. Tak boleh reka-reka. Jadi berbalik kepada pertanyaan, berdosakah Ustaz? Jawabnya berdosa. Sebab kita telah mereka-reka cara ibadat baru yang namanya bid'ah. Dan bid'ah itu adalah lebih besar daripada dosa biasa. Itu sebabnya urutan dosa ini pertama syirik. Itu yang paling atas. Yang kedua bid'ah. Dosa. Sebab orang yang mereka ibadat baru secara tidak langsung seolah-olah dia mendakwa lebih tahu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru yang ketiga kabair, dosa-dosa besar lainnya, zina, minum arak, berjudi, rasuah. Itu yang ketiga. Yang pertama sekali syirik. Yang kedua bid'ah. Yang ketiga baru dosa-dosa besar lainnya selain syirik dan bid'ah. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Ustaz tidak jawab macam yang imam kita, Imam Asy-Syafi'i jawab. Orang yang apabila buat dosa, minum arak, berjudi, berzina, biasanya dia tahu bahawa itu adalah dosa. Orang yang apabila buat bid'ah, menambah sana, menambah sini yang tidak datang dari Nabi, dia senantiasa beranggapan dengan penambahan itu membuat amal ibadatnya lebih sempurna. Bila kita compare orang yang berjudi, berzina, minum arak, jika dia buat, dia tahu itu adalah dosa. Besar harapan, kata Imam Asy-Syafi'i, orang itu akan tobat kepada Allah bila dia sudah sadar. Kan dia tahu itu dosa. Tapi kata Imam Asy-Syafi'i, jangan harap orang yang buat bid'ah akan tobat, sebab dia senantiasa beranggapan apa yang dia tambah itu better, the best daripada apa yang diajar oleh Nabi. Bukan jawaban Ustaz, itu jawaban imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Syaitan pandai. Mengapa dosa besar Al-Kabair jatuh nomor 3? Mengapa dia cari syirik dulu? Mengapa dia cari yang kedua bid'ah? Sebab yang pertama dan yang kedua inilah syarat agar amal kita diterima oleh Allah. Tidak ikhlas, amal ditolak. Tidak ikut sunnah Nabi, ditolak. Akhirnya kita hanya dapat penat percuma. Ini yang kita maksudkan. Iblis, syaitan itu musuh yang paling
durjana, dikutuk oleh Allah. Ingin masuk syurga, mesti kita jadikan iblis tu musuh utama kita. Kita akhiri dengan doa. Demikian jawaban Ustaz secara ringkas. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup. Begitu juga anak-anak kami dengan pasangan mereka masing-masing. Harmoni rumah tangga kami. Begitu juga rumah tangga anak-anak dan kaum kerabat kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, hari ini kami baru dapat memahami dengan sempurna tafsiran dari ayat 38 dari surat Al-Baqarah yang menceritakan bahawa iblis, Adam dan Hawa pernah diusir dari syurga karena ketiga-tiganya telah berbuat dosa. Kami ingin memohon kepadamu, ya Allah, sebagaimana permohonan datuk dan nenek kami, Adam dan Hawa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami telah banyak melakukan aniaya atau dosa terhadap diri kami. Sekiranya Engkau tidak kasihani kami dan tidak Engkau ampuni dosa-dosa kami, sudah tentu kami akan termasuk ke dalam golongan orang-orang yang rugi. Di dalam ayat 38 Al-Baqarah juga Engkau telah beritahu bahwa Engkau, ya Allah, akan turunkan petunjuk-Mu ke permukaan bumi. Yang menurut ulama tafsir Ahli Sunnah wal Jamaah, petunjuk dengan makna Rasul dan Kitab yang diturun silih berganti. Yang bagi kami umat akhir zaman maksudnya adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Dan Engkau juga telah berjanji, dan Engkau tak pernah mungkir janji. Faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Siapa yang mengikuti petunjukku, yaitu Quran dan Sunnah, mereka tidak perlu takut dan tidak perlu bersedih hati. Kami juga telah dijelaskan makna takut, yaitu menyangkut perkara future, sakaratul maut, soalan mungkar wa nakir dalam kubur, timbang menimbang amalan dan meniti siratal mustaqim. Mudah-mudahan dengan senantiasa berpandukan Quran dan Sunnah, kami tidak perlu takut menghadapi itu semua. Sebab begitu jaminan-Mu. Dan kami juga tidak perlu bersedih hati sebab kami sudah melibatkan diri kami dengan panduan-panduan Quran dan Sunnah seperti dalam majlis-majlis seperti ini. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.